Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kiɛ pay jɛ kɛn channel mɛ, go̱o̱rɛ jɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ cɛ tha̱a̱ŋ nyinɛ ram ɛn di̱t ni jɛn mɛ la NAS commander kä nɛy tin kɔn tin te rɛy ruɔ̱p kiɛ tin te dɔɔr rɛy wi̱c kä South Sudan. Cɛ bi rɛy kumɛ kä Salva Kiir Mayardit. Nɛ mɛ ɛ jɛn tha̱a̱ŋ ɛn banɛ liŋ. Ɛn lɛr ɛmɛ kuäär dec ni mɛn di̱i̱t kä kumɛ mɛ ruac kɛ ɛ NAS rɛy wec kä South Sudan, ci kuäär dec ni mɛn di̱t ni jɛn cɛ wä kä kumɛ Salva Kiir ca jɛ lat ɛnɔ. Ca lat ɛ ɣöö cɛ jiɛɛn gua̱a̱th ɛn tëë thi̱n kɛnɛ nɛ kɛ rɛy ruɔ̱p kä cɛ ben kä kumɛ South Sudan rɛy wec kä Yei River County. Ɛn kuäär ɛmɔ cɔalɛ Brigadier General Kennedy Kenyi Abdu, cɔalɛ bä i̱ Kenyi Warrior, ɛ ram kɛl mi la kuäär mi di̱i̱t rɛy kumɛ kä mɛn te dɔɔr mɛn cɔal kɛ i̱ NAS. Kuäär ɛmɔ kɛ lunyde wi̱c cɛ lat ɛn ɣöö ca jɛ lor ɛ kumɛ South Sudan ɛn te rɛy wec kä Equatoria State. Ca lor ɛ kuäär kiɛ governor Emmanuel Anthony rɛy wec kä Yei. Ca lat inɛ ɛn ram mɛn ben rɛy duaar ɛn jɛn i̱ cɛ mal ɛn ca cɔl ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ kui̱ kueny gui̱i̱ni mɛn wä South Sudan thi̱n, ɛ jɛn i̱ cɛ jɛ liŋ. Cɛ lat ɛ jɛn i̱ ba̱nyɛ buɔ̱n ɛn te dɔɔr piny kɛ ɣöö bɛ ben te rɛy malä mɛn ba kueny gui̱i̱ni dee tuɔk kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛ bee kɛ pay wee rɛw. Jɛn lɛr da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä channel go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuak ni di kɔ̱kiɛn kɛ go̱o̱r kɔn ɣöö to banɛ ruacni kɔn la lat kɛ thuŋ nath banɛ kɛ cua liŋä kä Nuer Online TV. Bia tekɛ mal.